rec wedi dod mas ar sianel YouTube newydd. Gret. Enw'r sianel yw, dim sianel 4, o na, maen nhw wedi bod yn glyfar. Maen nhw wedi mynd am sianel 5. Da iawn chi S4C. Wel, achos bod chi wedi gwneud sianel 5, o'n i'n meddwl talu teyrnged bach i'r sianel newydd sbon yma, na ddechrau wrth diwetha, a wneud 5 sianel. Oh yeah. 5 peth gwahanol, bob pythefnos yn dweud 5 peth pwysig sydd eisiau chi wneud yn eich bywyd chi bob dydd. 5 pethau pwysig, 5 gwaith, 5 nhw, 5. Nôl i 5 peth sianel. Ni'n mynd i ddechrau heddi gyda 5 peth angenreidiol sydd angen pan bych chi'n cael bath gatre. Reswm fi'n neud hwn yw achos ges i bath neithwr a ni'n meddwl, mae'r bath mor neis. Ond dim jyst unrhyw fath o bath. Os chi'n mynd i gael bath, mae'n eich gael bath da. Os chi'n mynd i wneud newch yn iawn. Cyntaf sy'n eisiau yw bubble bath. Mae un fan hyn, cheapest chips o Home Bargains. A mae'n gwynt o neis. Os chi'n hoffi gwynt ros, hyfryd. Iawn? Yr ail beth sydd angenreidiol mewn bath dyddi hyn yw halen Epsom. Dyma nhw. Fi wedi labelu fe fel la, achos fi'n cadw fe yn yr ystafell ymolchi. Jyst nesau'r bath yn edrych yn bert fel la. A beth sy'n handi am rein, chi'n gweld nhw, yw, mae eisiau chi ddefnyddio rai i'r bath. Maen nhw'n, os ydych chi wedi gwneud bach o marfer corff, neu eitha lot, chwaraeon, chi'n rhywbeth mas yn redeg, a chi'n mynd yn stiff i gyd, neu fel maen nhw'n dweud yn y gorllewin, chi'n cael scrub yn eich cyhyrau, wel, i leddfu'r poen a'r straen, chi'n rhoi Epsom salt yn y bath. Y diwrnod ar ôl ni, straen wedi mynd. Peth arall sy'n dda amdano fe yn y bath, os chi'n cael cwt, mae'n gwell ar cwt. A chi'n lle aros yn y bath am awr hanner, a chi ddim yn cael crychau. Chi'n mynd yn wrinkly, so mae crychau mynd i bob man. Yn wedi ger eich trad a'ch dwylo, wel, mae hwnna ddim yn digwydd os ydych chi'n rhoi Epsom salt yn y bath. So, halen Epsom, unwaith eto, chi'n gallu prynu nhw o unrhyw le jip, fel Home Bargains. A chi'n rhoi gyda'r bubble bath. So mae hwn i stopo chi rhag grychu a'i wella'r cyhyrau. A mae hwn i wynto neis a'i gael bubbles bob man. Trydydd peth sydd angen pan mae chi'n mynd i'r bath. A sy'n mynd i leddfu. A tynnu'r straen i ffwrdd o'r diwrnod. Achos sim byd gwell, y gorwedd yn y bath, a ymlacio. Neis. Yw olew lafant. Lavender oil. Chi'n gweld e? Chi'n gallu defnyddio hwn 2 ffordd. Y ffordd cyntaf, chi'n gallu rhoi ar ben canwyll, a wedyn ni llosgi fe, ar olew ar y top. Neu, yr ail ffordd, drwyddach, yw i jyst rhoi dropyn yn y bath. 1 dropyn, chi ddim yn mwyn yna 1. Mae'n holl bwysig. Iawn bobl. Y pedwerydd peth sydd eisiau, heb os, yw canwyllau. Sim eisiau prynu rai Yankee candles yma sy'n costi 15 pint. Chi'n gallu mynd i IKEA neu i'r siop bint, neu 99 cinog neu 98 cinog, a prynu rein. 2 neu 3 o rein o gwmpas y bath. Caich llyged, bach bubble bath, halen Epsom, lafant, lyflu. Ond mae felly bod braidd yn dywel. Nawr, beth am bod chi'n trial cael bath heb fynd ar y ffôn? Mae gymaint o bobl i fi nabod fel hyn.
pan maen nhw yn y bath. A maen nhw'n trial pido cael y ffôn yn lib. Wel beth am, jyst roi'r ffôn naill ochr, gryndor bach o gerddoriaeth a chilo mas. Spa music. Mae angen i chi gael bach o gerddoriaeth yn y cefndir, rhywbeth neis. A sy'n rhaid chi gael rhyw CD neu rhywbeth fel la, chi lli mynd ar YouTube. A mae'r ein yn gweithio, mae'r fideos hyn yn gweithio heb yr hysbys. Chi ddim yn rhoi rhyw gerddoriaeth mlaen, a chi'n ymlacio, a wedyn ni mae hysbyseb. Chi'n rhoi mewn o fan hyn, fel chi'n gweld YouTube. Chwarae fel hyn, YouTube. Teipwch mewn spa music. Iawn? Spa music. Be sy'n dod lan ar y sgrin. Grandewch ar hwn. Byddwch chi'n twmlo fel bod chi ar ryw ynys rolen ymlacio. 2 awr, 3 hours of relaxing spa music. Dyma ni. Chill. Nice. So na'r 5 peth sydd eisiau. YouTube. Cannwyll. Olew lafant i roi yn y bath. Bubbles. A halen Epsom. Nawr mae'r ein yn bwysig. A chi'n mynd wallt i fel hyn heddi. Rhoi bach o Epsom salt yn y dŵr. A mae'n troi mewn i. Mae'n edrych wedi bod i'r traeth, bod yn y môr, neu y gytre. Rwydd. A dyna ni. Dyna'r 5 peth mae eisiau chi wneud pob tro i chi'n cael bath. 5 peth pwysig yn y bath. A mae hwn eto yn deyrnged i'r sianel cyffroes newydd sydd gan S4C ar YouTube, Sianel 5. A dyna ni. 5 peth cyntaf Sianel. 5 peth pwysig i wneud pob tro i chi'n cael bath. A mwynhewch. Sarah!